Mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua norotete bamwe ba atongeria ba kiama kia ODM, akiuga ni barikitie kwendia kiama kiu kiri thirikari, akioneka kinya gwikira nkanja gikuo kia Raila Odinga. Ni acokete aromba nthuki ya Gen Z gwita na mbere kujukia kura, akienda thirikari gutigira ung'anania kiri wejani bwa ibandi, akiinyiria agetia maandamano kethira maguri ja maguta jatinama. Nelly Kithinji na riboti iji. ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Ni miario ya wari munini wa rais Rigathi Gachagua ntuku ya narua kiri mambura ja gutumiria muruiri giti kia gavana kaunti ya Kiambu na tigiti ya DCP. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Ni aria arengete antu bathatu ba kiama kia ODM jabo, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga, akiuga nibo benderie kiama giki kia ODM kiri Rais Ruto. Akiongera, Rais Ruto naregete kuthirikiria balance yao ni kwithirwa na kwendekithia kuritwa kwa Edwin Sifuna ja mwandiki munene wa kiama giki, na kanya gaka kunenkerwa Ababu Namwamba. Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu Namwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu, ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa, bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu Namwamba, siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Akiuga kinya nyuma ya gukua kwa Raila, antu baba bataikinyirie kujukia mwiri jwawe. Huyu Junet, siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hawakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Akionania biuria kathumba konie gikuo kia Raila Odinga, untu akwenda buchunkunwa nkuruki. Daktari wake anaitwa Olunya, profesa, alikuwa amesema asisafiri, apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege, akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India? Akiuria thirikari kweja na ibandi batina kimenyano, na nyumene akiromba Gen Z kujukia kura. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.